Hello, I hope everyone is doing good. Moi aji laga video te tu alag time nishina laga video nohoi. Hoile bi ami laga bhabna te ki ase, etu Naga manu laga kotha loi kena ekta formally discussion kura nishina kuribo karne yate ahina ase. Aro aji laga video te tu ami khan ki laga kotha kuribole ase koile, Naga manu laga issue opor te kotha kuribo. Ek dui tin din age te GB Federation khan para press conference ekta thakishe. Aro date 18 November 2025 te Naga manu sob ke mati ase. Aro etu tu ki karne ase koile, tai khan para poila para etu common platform ekta banai kena tate para hi NSCN alag alag faction te thaki na agreement alag alag kuri na thaka tu duita bi combine kuri kena ekta agreement banai kena, nohole bi ekta platform te para hi etu settlement kuri kena Indian government logote jai na kotha kuribo aro Naga political solution tu joldi anibo, enaka laga kotha te hi kotha kuri kena ahi ase. Naga manu tu itya laga kotha nohoi. Aro Naga solution laga kotha tu itya tu solution te ahi jaise, ami bi solution hi kotha kuribo. Nohole poila NNC para start kuri kena fight kuri kena aha tu etu Naga solution laga kotha nohoi. Hoile bi Naga sovereignty, Naga independent laga kahani thakishe. Hoile bi over a period of time manu leaders khan ahi kena tai khan laga bhabna change kuri kuri kena itya situation para ani kena itya leaders khan, Naga political leaders khan para hoile bi bishi manu koi ase itya tu etu sovereignty laga kotha tu nai hoishe. Nohole bi freedom tu nai hoishe. Hoile bi Indian constitution bitor te hi ki kuribo paribo, etu solution kuribo, ena laga kotha kuri ase. Aro unfortunately, itya bi Naga manu tu sob bi ekta kotha te nathaki na ase. 1947 Naga independent declare kuri na fight kuri kena aha tu, etu time te para bi disagreement tu Naga manu majo te thaki na ahi jaise. Aro early 60s te para Nagaland tu Indian Union bitor te ekta state hoi jaise. Ahi kena alag alag group kuri na bi surrender kuri na bi India mainstream life te jabole laga karne kam kuri na jaise. Ahi kena Shillong Accord sign kurishe. Etu time te bi condition tu bishi ase. Aro etu tu finalize bi hobo napara hoi jaise etu agreement bi. Hoile bi etu te aro disagreement thaka para hi NSCN tu NNC laga womb para hi ulaishe. Aro NSCN bi aro tai khan ekla NSCN kuri kena ahi ja laga nohoi, hoile bi NSCN laga bitor te para bi aro faction tu ulai jaise. Enaka kuri kena 1988 ahi kena NSCN-K aro NSCN-IM hoi jaise. Etu duita majo te bi sabse biya wala dushman, enaka kobo, enaka hoi jaise. Enaka kuri kena etu Naga brothers khan faction majo te hi mara mari start hoi jaise. Aro tate para bi Naga manu laga bhabna aro Naga manu laga goal tu olop alag hoi jaise naki? Kile itya tu main goal tu kote ase, goal post tu kote ase, tate sai kena nakhila hoi jaise. Hoile bi ball tu khili ase, hoile bi goal post phane nohoi kena alag direction te khila nishina laga hoi jai kena Naga brothers khan majo te mara mari tu bishi hoi jaise. 1997 ahi kena Indian government logote NSCN-IM khan tu ceasefire sign kurishe. Aro ena hoile bi etu NSCN group majo te tu etu mara mari tu thakishe. 2001 ahi kena aro NSCN-K bi Indian government logote ceasefire tu sign kurishe. Hoile bi enaka time te bi aro NSCN duita faction majo te tu mara mari kuri kena ahishe. Enaka kuri kena 2009-10 ahi kena etu FNR ahishe. FNR khan tu ki karne ahishe koile, tai khan tu Naga manu unite kuribo aro Naga manu brothers, Naga brothers khan majo te mara mari kuri na bloodshed thaka tu etu khotom kuribo koina. Fortunately, tai khan laga efforts aro Naga alag alag NGO organization alag alag loi kena Mother Association hoishe, Naga Hoho khan hoishe, enaka kuri kena tai khan mili kena etu FNR para spearhead kuri kena etu kotha kuri na tai khan laga majo te mara mari tu khotom kuribo parishe. Enaka kuri kena aha tu etu piche te tu ekjon ekjon support kura baji kuri na thaka time te life tu olop normal te aha nishina laga hoi jaise. Tu enaka time te Indian government para bi aro bishi advantage loishe. Aro ami etu kile advantage loishe koi ase koile, 2010 para yate hi ahi kena NSCN tu duita thaka tu split kuri kena ahi na itya present time te more than 30 Naga national group hoi jaise koi ase. Aro etu tu ki para ase koile, ceasefire nathaka age te tu kinaka hoile bi Naga manu karne fight kura ase koina dukh kuri na struggle kuri na thakishe. Aro sacrifice kura manu bi bishi hoishe. Hoile bi ahi na ceasefire hoa piche te etu Indian government para advantage loa tu ki karne ase koile, poisa na, dhun sompoti para Naga manu, Naga leaders khan laga dimag tu biya kuri dise. Aro etu laga adat te bohibo di kena, etu piche te tu aste, aste, aste tani, tani, tani na olop aram pa laga jaga bisari, bisari na sob manu relax hoi jaise. Eneka kuri kena Naga manu laga kotha tu olop piche te rakhi loise. 2015 ahi kena NSCN-IM khan para Indian government logote framework agreement sign kurise. Aro etu framework agreement bi sob Naga manu karne hi ase, eneka kuri kena takhan sign kurise. Aro Indian government bi jani kena hi etu sign kuribole dise. Hoile bi asol te tu etu tu sob manu, Naga manu laga kotha thaki na sign kura laga ena nohoi. Aro unfortunately etu sign kura bi framework agreement te tu ki ki ase etu sob tu publicly etu publish bi kura nai. Eneka kuri kena other side te aro NSCN alag alag factions khan bi aro kotha kuri thakise. Eneka kuri kena NNPGs koi kena takhan satta NSCN group milai kena aro 2017 te agreed position sign kurise. Agreed position te bi Naga manu karne hi kuri na ase. Aro Naga sob manu laga faida hobole laga kurise. Framework agreement te bi eneka kurise koi ase. Hoile bi aro etu duita party, etu duita group te leader thaka khan bi namili kena alag alag bhabna loi kena ami khan aji jabo, ahi jabo. Ta khan kali jabo, ahi jabo. Eneka kuri kena Delhi te jai kena Indian government khan logote kotha kuri kena ahi ase. Aro political negotiation tu itya tu khotom hoise. Eneka kuri kena final inking karne rukhi ase koina 2017, 2015 tu almost a decade. Etu sal aro NSCN-IM khan tu etu framework agreement likha laga anniversary bi mani loise. Aro agreed position likha bi aro 7, 8 years tu hoi jaise. Aro final inking rukhi ase eneka koise. Etu tu kotha tu khotom hoi jaise. Hoile bi etia tu final solution etu dibo lage koina likhi na thaka tu etu sign kuri na etu implement kuribole lagai rukhi ase koi ase. Hoile bi iman sal hoi jaise. Tu eneka delay kuri na thaka laga sai kena aro alag alag societies khan bi etu laga upor te kotha kuri kena ahi ase. Aro pressure bi di kena ahi ase. Aro etu tu bishi bhal kotha ekta ase. Kile etu Naga solution laga, nohole Naga manu laga rights laga kotha kuribole tu etu tu underground khan laga responsible ekla nohoi. Hoile bi underground khan tu takhan sacrifice kuri kena, hosa te koi ase de, takhan sacrifice kuri kena Naga manu karne muribo, Naga manu karne khara kuribo. Eneka kuri kena takhan laga life tu sacrifice kurile bi kuribo koina khara kura manu khan ase. Hoile bi responsible tu every Naga citizen same responsible ase. Hoile bi sob manu jai kena khara kuribo napara para tahan para represent kurina khara kura laga eneka laga figure ase de takhan tu. Tu Naga manu khan bi Naga solution, nohole bi Naga manu laga rights laga kotha kuri thaka tu etu tu bishi khushi. Aro sob manu bi eneka hobole lage. Tu hoile bi iman deri hoi piche te bi eku kuribo napara hoi jaise. Etu para Indian government para bi Naga manu tu unite hobo lage eneka koi ase. Aro unity hoile hi solution ekta tu pabo. Eneka laga kotha. Ami khan bi jani jani na bi disagreement tu bishi thaka para. Etu ami khan laga internal division iman hoi na thaka para hi namili kena iman dur ahi jaise. Eneka time te FNR khan para bi etu sal ekla bi dui bar tin bar tu Naga manu unite kuribole laga karne kotha kuri kena aro duita tinta jaga te etu program bi thaki na ahi jaise. Etu nishina aro ekta side phale Nagaland GB Federation khan para bi takhan bi bishi effort di kena etu ekta common platform laga concept loi kena ahi ase. Etu nishina on 18 November 2025 Nagaland GB Federation khan para Naga public khan ke mati ase, invite kuri ase. Every Naga individual khan ahi na tate meeting te ahibole laga kotha kuri ase. Aro etu logote every Naga political parties khan bi ahi kena kotha kuribo. Etu tu framework agreement aro agreed position duita bi milai kena ekta common draft banabo. Enaka takhan laga bhabna. Enaka kuri kena tate ki ulai ase, etu loi kena sob manu Naga manu karne hi ekta solution tu loi kena ahi jabo. Enaka kuri ase. Hoile bi unfortunately etu tu Indian constitution te hobo. Ki laga hoise koile bi. Hoile bi etu bi Naga manu sob milise koile Naga manu karne ase. Tu milibo paribo na nai kotha tu etu ase. Tu etu public khan bi osor te thakise koile, I mean, Dimapur area nohoile bi ahibo para laga distance te thakise koile, etu te ahi na attend kurile bi bhal ase. Kile etu tu ki ulabole ase najane, hoile bi hosa para bi Naga manu pura bhabna ekta loi kena, ete para hoile bi koi na kuribo, kuri sabo ena bhabna kurise koile, etu bi bishi dangor ekta Naga manu laga history te dangor ekta din hobo nishina moi laga bhabna eneka lagi ase. Hoile bi underground factions khan, leaders khan tu sob manu tate ahi na attend kuri na eki ekta kotha kuribo na nai najane. Kile sob manu bi Naga manu laga kotha loi kena boi ase, etu loi kena Nagaland government para bi tai khan laga election campaign hoile bi, ki te hoile bi Naga political solution etu laga kotha hi loi kena bishi kam chuli ase. Aro etu laga business tu bishi hoi ja ase. Hosa para bi Naga manu, Naga political issue tu, etu laga matter tu serious loi kena etu karne kam kuribo ekla nohoile bi, Naga manu, Naga political issue kurise koile sob manu mon bitor te ase tu. Etu para kunba tu etu laga advantage bi loi kena, etu laga kotha hali kena, nijor laga faida karne bi bishi kam kuri kena ahi ase. Apex bodies khan bi etu laga kotha loi kena program khan thakibo hoile bi ketia eki logo ahibo kobo, etu time te tu aro namila hoi ja la bi bishi hoi ase Naga manu. Etu para leaders khan bi morom para Naga young generation khan ke morom ase. Apni laga bacha laga bacha bacha khan ke morom ase koise koile. Ki laga hoile bi apni he ase, moi he ase, nohoile bi ami khan ase koina ekta jaga te ahi na khara kuri sai kena poila ami khan kahani huni na ahe hisab te pioneer freedom fighters khan para kinaka step loi kena ahise. 1951 Naga plebiscite lua nishina, nohoile bi 1952 te etu Indian general election boycott kuri dia nishina na, eki logo gathering kuri kena ekta kotha rakhibo para laga Naga people as one. Ki laga umbrella te hoile bi ekbar ahi na kuri saile bishi bhal ase naki koina ami laga bhabna etu thaka para he aji tu etu laga video banai ase. Tu bishi manu para tu ki laga program ase bi bhabna kuri thakibo aru koi thakibo. Etu tu sure ase, kile Naga manu majot te bishi differences hoi jaise, ideology hoile bi, goal bi ekta he ase koile bi fight kura tu alag alag side phane na alag alag jaga te ponchibo nishina laga fight kuri ase, kotha kuri ase. Hoile bi at the end Naga manu tu ekta he ase. Aro ekta hoile hi ki ki la solution hoile bi pabole ase. Aro India manu bi ami khan India division thaka time te ekta umbrella te naha tok te tu takhan advantage loi thakibole ase. Aro ami khan kiman divide kuri ase, etu tu takhan tu bishi khushi pai ase. Kile etu laga kotha loi kene he tani thakibole ase. Etu para ketiaba tu achanak program nathaka time te kiba ekta log pa nishina hoile bi Naga manu ena time te hoile bi jama kuri kene every Naga manu para mandate kuri ase koine ekta platform enaka nishina hoile bi ekbar karne hoile bi kuri saile bi ki bia hobo koina ami laga bhabna kuri ase. Etu para ami Naga manu laga history tu morom kuri kena Naga manu laga rights karne kotha kuri kena ahi thaka para aro aji etu laga program laga khobor huni kena ami moi laga bhabna te ki thakise etu share kuri ase. Etu para ki bhal hobo etu Naga leaders khan bi aro Naga public khan bi bhabna kuri sai kena etu program nishina te tu ekbar ahi na jama kuri na ki hobole ase nohoile bi ki ase hosa bhal hobole la na bia hobole ase etu khan karne hoile bi ahi kena jama kuri na etu program khan nishina attend kuri na ami khan bi ekta bhabna kuri saise koile bishi bhal ase koina aji ami laga bhabna te ki thakise etu video te share kuri ase. Video etu yate para khatam kuribo, next video te log pabo.